Topa minthanna pahtawina ngah tawntung ta hen. Halleluiah. Tua i Pasian minthanna pahtawina ngah henla, amah i pahtawina i vekin khut beng ziahziah dih ni. Praise the Lord, praise the Lord. Halleluiah, amen. Tuni-in ah Topa in hun lem hong ngahsak in ah, tampi tak hih bang hun a ngah nuam leitungah tampi tak om ding a, zato ah a om om ding a, thonginn ah a om om ding a, a thei lo zong hi peuhmah lo in ah, ahi zongin ah leitung luan ziah hi in ah, tua lak pan ei a hoih pen zong hi lo, a siam pen zong hi lo, a pil pen zong hi lo, a kidawm siam pen zong hi lo in ah, Pasian itna liuliau tawh hih bang hun i ngah manin tua hun hong pia Topa in minthanna ngah ta hen. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua Jesu in minthanna ngah ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Lai Siangtho i sim ding a, tua khit teh i tu leng cih i ut hi, tu den teh. Teci panna zong om lai ding, tuni pen hunpi a pai kei zong kei ka lung a kim hi. A hangin ah kum khat tawntung pawlpi mite in ah pulpit ah lasa a Pasian thu lungdam ko ding pen ka lungkimna mahmah ahih manin ah hun kong zang siam ding a, den teh a om laite zong kiging lai ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Lai Siangtho pen Joshua a lian 3 a neu 5 hi in ah, siansuahna nam thum cih gen nuam i hih manin ah tua laitak ah, a thulu dingin bel i thupha ngah nading hi zaw hi photphot in ah, ahi zongin ah a thu pen siansuahna nam thum cih tua hong guang nuam ing. Joshua a lian 3 a neu 5, tua ciangin Joshua in mite kiangah, nomau mah kisiangsak tawm un. Bang hang hiam cih leh zing ciang note lakah Topa in na lamdang hong bawl ding hi, a ci hi. Zing ciang 2023 ah i kisiansuah leh Topa in na lamdang bawl ding hi. Tua Topa nasepna khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Amen. Halleluiah. Ina kiamna nei ning, Topa lungdam ung. 2020 a zo petpet ka hi uh a, ka zawh dan uh kibang ta kei mah leh zong, tu-in a kibangin Topa hong gualzawhpihna in na tungah lungdamna kong ko uh hi. Aw Topa, hong kithuahpih inla, thangguan inla, hong hopih inla, sathau inla, a lamdang nangma lawnna hong zangsak in. Jesu Khrist ka Pasian na min tawh thu kong ngen hi. Lungdam e le, na tu le. Ya, Sumpite innkuan zong nung in ah Tulsa a na zin hi a, cidam takin ciah kik thei e, nakpi tak lungdam hi cih, ya, Pa Deih Sangte innkuan hang na zong lungdam ko hang cih tua hong pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah thawnpi zong maw taw, den a pangin hong gen mah bangin thawnpi zong tung in ah amah dingsak kik dia khatvei. Thawnpi ding diu, hehpihna tawh. Lungdam ei. Sumpite innkuan zong dingsak dih ni. Khual a zin hi in maw. Pa Deih Sangte innkuan hehpihna tawh hong ding vo, nung a Tulsa ah a na zin hi in ah, cidam tak hong tungsak i lungdam ei. Tua tung in ah Pa Sian Siamte innkuan hi leuleu maw. Battle Creek ah, Michigan State ah a na zin hi in ah, kiphawk mahmah hi cih leh, ya, Memphis a Pa Thang Kam Mungte innkuan, Chattanooga a Pa Chante innkuan le tua ciangin ah Enterprise ah Pa Phung Gote innkuan zong phawk hang ei cih tuni in ah a kigen hi hang ei. Hih lai pan phawk tawntung hang ei cih tua Jesu min tawh pawlpi tangin hong pulak khia ing. Tua lo teng den a a kigen kha lo, i meihset khak loh maithak i om hia? Den a gen khak loh i om leh hehpihna tawh hong ding uh. Om lo maw? Tua leh i thute i paipah ding a, Pasian in a mite a hopih ciangin ah thupha a ngah nading zawi, a ta ahihna zawi, a ciaptehna om tawntung a, kisiansuahna pasa hamtang hi. Gentehna in ah Abraham bang pen a ta taktak ahih theih nadingin a ciaptehna pen vun atna hi a, a vun atna tawh na ciamteh in na siansuah hi. Ahi zongin tuni in ah ken ka gen nop in ah Israel mite in ah Kanaan gam a zot ding tak ciangin ah Topa in siansuahna a thum veina hopihna za a Joshua hi lai na at hi. Tua hi ciangin ah tunin eite nuntakna Pasian a ding i kisiansuah leh Topa in eite hong lamto ding cihna hi pah hi. Tua i man leh Pasian sum maw ei met? Pasian sum lo, ei i man leh ei met a, Pasian a ding bangbang supna leh men a om tuan lo hi. Tua hi ciangin tunin tua dingin ah, 2023 pen a lamdang Topa aw za dingin ah kiging ding hi hang. Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Pasian in mite hopih ding ciangin a kisiansuah lote hopih lo ahi ve. A maimai ah i om leh, i om bang a kibat tawntung leh Topa aw kiza lo hi. A lamdang khat a kilamdang kul ahi ve. Amen. Aina, nupa dingte zong kilamdang kul ahi ve. Nupa a suah theih nadingin ah bangci om kul? Ei bang hih lai-ah mopawi bawl thei zel maw? Mopawi i bawl ding ciangah mopawi ni taktak bel a kizem lo om lo e. Makeup bawl maw, makeup bawl. Kei bang ko za pau dote mopawi ding a ni nih tak hih lai-ah kah le bawl a om hi veng a. A nasia luai ve, Sia Michael te, amau thungen pai ciang tel mahmah de. Nu Dim ten maw? Tua hi ciangah, tua zah a kiging hi ve. I kigin kul. Tua in ah tuni-in ah ka gen nop in ah, 2022 pen tuni, tu nai 2 tang bek om lai. Hong zosak ding hi ta a, hong zosak hi ta a Pasian in. Tua lai-ah i zawh dan kibang lo ding hi. Pawlkhatte nuihmai tawh zo ding a, pawlkhatte sum zong lawhcing ding a, pawlkhatte pen cidam mahmah ding a, kei bang ka ngaihsut leh, kei bang Pasian hehpihna tawh tun lungdam a ko ding hi leng, a ko hi pah ning in ah, cina a ka lup, sun khua ka lup thei kei veng aw. A om phial zong a Topan hong phawksak lo hi inteh. Tua in ah, tun no, den a ki lungdam kona bangte i gente, Sia Vung bang a gente, nak tuak luai maw? In Sia Khup in pua nei nai ci ven maw, man bel. Koi lai pan pua hiam bel thei lo maw? Tua in ah, kei bang Topan hong damsak, hong dam mahmah sak na hi mawk e. Cina ka lup ci om lo in khat vei, Sani ni thungen ka pai zawh loh bel tua ka kuai sia thum veina ka kisut pen tawm khat na in ah ken zatang ni lo ka hih ciang a, tua zong nitak nai 3 ciang khawng lum in. Tua lo bel a thei lo hi ngei. Topa minthanna ngah thei, lungdamna Topan tungah ko hi pah ngei. In a koi ken kuanpih nu zong a dam lam hi mai inteh. Cina ci leh zong sun lang khawng na in ah, a nitak lo vak zel lai teh ci dan khat maw. Khat vei zong zan khat na mahmah in ah ci sa kei in ah sat cih ta sak. Ka mang a mi khat ne in ah a nuam lo ci ka khan lo le amah cisa khat ne khoih kha in ah. Na cisa hi lo maw ka ci le hi maw ci e maw khan. A man thei lo e maw. Kilukhuh kei. Na cisa hi lo maw ka ci le hi maw ci e maw. Aw thong aw ci kei zong tho. Zatang pia in ah. Hoih tuan lo. Tho leuleu a nam khat ka piak leh hoih e. Hoih in ah tua ni zingsang tho lo kuan, nasep kuan suak leuleu e maw. Aw hah kat mah si cia maw ken ci ziau in ah. Ka cihnopna ah Topa nong kem e ahih manin ah Topa tungah lungdam a ko hi zaw ing. Tua bang kem Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah a bei tukum pen bangci nusiat, bangci bangah haksatna tuak, bangci bangah lungkhamna tuak cihte Topan a sim dingin koih nawn lo a, hong zosak Topa minthanna ngah ta hen. Na zo limlim hi ci ei. A zo limlim hi hang ei. A gualzo khin ta hi hang ei. 2022 hong zawhpih khin hi ta ei. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah ding hi hang. Gimtak a na pai zongin tuni-in nang a zo a Topan hong koih hi mawk ahi ve. Haksa tak a i pai zongin Topan nang a zo a hong koih hi mawk ahi ve. Si lo photphot ahih manin Topa tungah lungdam ko hang. Na hoih a sem zo ding hong damsak lai hi mawk hi. Tua Topa tungah nakpi tak i lungdam hi ci a gen nuam hi. Tua manin hih lai-ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Topa in Egypt, Israel mite kiangah hopih in ah, Egypt ngai peuhmah kei un ci mawk ahi ve. Khatna Egypt ngai lohna siansuahna Topa in deih hi. Egypt pen ngaihsun dingin Egypt gamah Topa in hong ompihna thupha, Topa in a hotkhiatna thupha la lamdang bawlte pen phawk mahmah dinga, Topa vangliatna hi ci tel mahmah dinga, ahi zong tuate ngaihsun a kileh kik lo dingin Topa in hong siansuah nuam hi cih tun gen nuam hing. Praise the Lord. Halleluiah. Bang hangah i nusia Satan gam ngaingai a kileh ding cih pen Topa in deih lo, en zong deih lo hi. Tua pen kisiansuah kul hi cih tuni-in ah ka lungsim ah om hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in ah Israel mite in Egypt ngai a kah tak ciangin Topa in na sa lua hi. Egypt a kong hotkhiatnate hawmthawh na hi uh hiam? Bang hang Egypt ngai kik zenzen mawk na hi uh hiam? Egypt ah Pharaoh bawlsiatnate thuak, kum 400 val a thuak Israel mite gentheihna pen na thum na taunaute ken hong dawng a hong paikhiatpih ing a, kong paikhiatpih zong na Egypt ngai na hih man un ci-in Topa in dan pia mawk hi. Egypt pen i ngaih ding hi lo hi. Amen. I pianlui pen i ngaih ngaih ding hi lo hi. I pianlui in ah hong bawl hoih lo zaw a, i lunglenna in bawl hoih lo zaw a, a beisa i ngaihngaih leh kimai nawn lo hi. A beisa i ngaihsutsut leh kikhasia hi. Tuate ngaihsut a, Topa hoihna simna bek a kizang ding a, lunglenna le kilehkik nopna lungsim zat lo dingin Topa in hong deih hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua dingin Topa in i vekin thupha hong pia ta hen. Tua ding hong hopih ta hen. Tua ding kei mahmah zong Topa hopih ta hen. Nang zong hopih ta hen. I pianlui ngai lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Praise the Lord. Tua ahih manin khatna, Egypt Topa in a ngai Israel mite pen dawm lo hi. Tua hangin Egypt a ngaih manin ah, a paina lampi a phunin Pasian mawhsakin, makai Mosi mawhsakin, Aaron mawhsak a, tua in ah bawl pha lo ahih manin ah, tua hangin Topa dan tuak ahih manin ah, tunin eite hih ciang tonpih nunglui a beisate lungngai nawn lo ding hang a, Topa in hih ciang tunpih hi ci-in ah ngaihsun a, past tense maw, naupangte in thei ding ngei ve ua, past tense, a beisa hun tawh lungleng lo a mainawt dingin ah tunin khatna gen nuam ing. Tua dingin ki-ap ding hi hang. Tua dingin nuntak sawm ding hi hang. Tua dingin mailam bekbek nawt sawm ta ding hi hang. 2023 mainawt ding hang. Amen. Halleluiah. A beisa hun ngaihsun a i kuaikuai leh tua in hong phong lo lo hi. Tha hong pia lo hi. A beisa kha pawlkhatte hong khasiasak hi, hong dahsak hi, hong lunglengsak hi, hong thanemsak hi. Mi zong, mi tungah hong hehna hong piangsak hi cih tua a gen nuam hi zaw hi. Tua ahih manin ah a beisa Pasian hoihnate phatphat a simsim bek ding hang a, lak kik sawm le ciah kik sawm theih nawn lo ahih manin, a beisa pen kuaman la thei lo ahih manin ah, a beisa thusia lasiate tawh kikaipawnsak a, ciah kik sawm lo a, i nuntakna i masuan ahih nading le a beisa hanga, Pasian hanga tha a la dingin Topan i pawlpi thupha hong pia ta hen. I mimal thupha hong pia ta hen. Ngaihsutna cing guan ta hen. Lungdamna cing guan ta hen. Khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang Topa tungah. A nihna ah, tu laitak present maw, Mangten present ci ve. Manna tawh a vak hun om a, Israel-te manna tawh vakin San Tuipi kantanpih a, suangpi pan tui phulsakin vamimsa pia-in om hi. A sep loh, a bawl loh, a nek Pasian in manna a khiat pen laih lo ahih manin Israel-te phun hi. Vamimsa pia-in a kamah sa a om laitakin phun lai hi ci. Ka piaksa Israel mite a kam sungah vamimsa a nek kawm bang hanga kei hong mawhsak hiam ci-in Topa kiko ahi ve. Ahih leh tuni-in ah ei tu laitak i dinmun lianlian ah i om bang tawh Topa tungah lungdam ko ding Topa in deih hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mi tawh kitehkak kei ni. Mihau tawh kitehkak kei ni. Mi neihsa tawh kitehkak lo ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tunin mi tawh i kitehkak leh khatvei zong lungdam ngei lo ding. Khatvei zong lungdam ci om ngei lo ding. Lungdam ko ngei lo ding. Mawtaw nei o. Mi tawh na kitehkak le min mawtaw a tam man thei thei nei ta hi ve. Bek zong lei hong numeite bang na bek khai deuh. Min a tenga ban hong kuah ding ahi ve. Ahi hang Pasian hong piak thupha nang pan mah pah pan na kiteh nak le lungdam lo thei lo hi mawk ahi ve. Tuni no nu le pa e lo ya hela naupang khangnote den no a ding bel sa khawng na nek uh te no lungdam lo lo ding. Ahi ding mah sa ding. Na duh zong teng thei. Ko nu le pate sa ka nek uh ciang ka lung uh dam mahmah ahi ve. Bang hang, ko khua lamah kum khat in ka sa nek uh sim le ung li vei kan hi lo ahi ve. Kam phat le lungdam bawl a sa khamtak. Tua nangawn zong khamtak hi lo thei maw, kuang khat, keu khat, mi guk in a kizaw, a kizaw dai tun no a ciah leu cin thei ding. Kawlgam a ciahte a hawhkha ciah cong ci nawn kei nin a hawhkha i om leh an sai pai vo. Bak hi ciacia li kipei valval a pakan buh kuang nih tawh na khum zawh kei le bel nang a hai ang mu di e maw. Ko tua pen valsak lai kai ve vo. Tua pen valsak lai hi ung ei. Tawmtawm a sa meh maw. Ka cihnopna ah i dinmun pen a beisa tawh tehkaka tu laitak i dinmun pen a lungdam thei ding Topa'n eite hong piak hi ve aw. Halleluiah. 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 Mana a piak ciang lungdam theite Topa'n thupha a pia hi. Amen. Vamimsa nek ciang a lungdam thei Joshua te khong. Cikmah in a makaite langpang ngei mahmah lo. Pasian tua phun ngei lo a cih bangbang gamta. Joshua bang ngaihsun leng maw, Kanaan gam en dinga gam en mi 12te lakah a dangte in ah Pasian vangliatna mu kha lo. Kanaan mite golna mu. Tua ahih manin ah Joshua le Kaleb bek Kanaan gam a tung ahi ve. Tua ahih ciangin tuni i nuntakna, tu laitak i nuntakna ah Pasian thupha hi ci a telsiamna thupha i neih ding Topa'n deih hi. Halleluiah. Khat veivei te maw, kei mahmah zong ka phun theih om e. Hun khat lai-in ah Pasian hong telsak mahmah te ka lung a dam mahmah. Bang om hiam cih leh immigration khawng sam leng nai khat phung let kul ahi ve. Medicaid khawng sam leng nai lang minute 40 phung let kul ahi ve. A bang hang hia sang pahpah lel lo hiam ci a ka phunphun le ka heh mahmah laitakin ka telthakna Pasian hong pia in ah phunhuai lo hi. Kawlgam hi leh lauaka zum na pai nadingin ah ni nih khe tawh na pai a Tonzang na tun ciang na tung pan hi. Lauaka zum hi maw? Tua lo dinga Topa'n tutsa a nai lang ngak tawh hong tungsak ziau a kiho thei ziau pen lungdam huai hi lo hiam cih pen hong telsak mawk ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Appointment hawh i paite zong maw, phun kei un. Naupaite bang ken khat veivei te ci thei. Hih khaw ta neih buaihuai hi lo hiam? Appointment kipaipai ci. A taktakin a phun ding pen siavuan le siamahte hi ve. Ei pen lungdam a ko ding hi ve. Amen. Halleluiah. Ei hong vel nuam a, hong ho, hoih ta hong en nuam a, i ta dam maw dam lo ci a hong check nuam pen siavuante in hong hihsak pen Pasian thupha hi ci a tuni a kipan lungdam ko ding hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khut beng ziahziah ding hi hang. Khut beng un. Pasian pahtawi ding hi hang. Tu laitak a Pasian thuphate i telsiam nak le lungdam lo theih lo hi, kipha lam lo theih lo. Amen. Dian lo theih lo, lam lo theih lo. Amen. Lam lo theih lo pan kipan zaw hiam a, masa zaw lam lo theih lo hi zaw mah tawh. Dian lo theih lo, lam lo theih lo hi kei maw? Tua hi ciangin tuni lungdam huai luai ve. Israel ten mana a nisim a nek khawh lo a, a tuk lo, a kia hialhial, tawm ziau. Lawh khat tawh tawm ziau ne hawm phei. A kuang zong sawp kul lo, amen. A beel zong sawp kul lo, amen. Gas zong lei kul, gas zong lei kul lo, zi zong pai kul lo. Pasian in van pan a piak pen a nek a lungdam thei lo maw? Tunin eite pen a lungdam thei dingte hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam thei dingte hi hang. Pasian thupha tel kei leng maw a kiphunphun hi. Ai ai tel nak le a kilungdamdam hi maw kai. Mi nong theih lo le i lungdam tha a kivakvak hi. Lungdamna lian le maw i lung hong nuamsak ai ve. Khasiatna a tam le i lungkhamsak in mi zong kimaitai zo lo. Biakpiakna nuam kisa lo. Tua ahih manin tuni-in ah siansuah ding a nihna, Topa in manna tawh a vak Israel mite a phun bang hi nawn lo ding hang a, ei pen ei dinmun tawh kituak a tuni ciang Topa in hong gualzawhpih, 22 ciang gualzawhpih a, an hong vak a, tui hong pia a, nik phoih puan hoih hong tengsak, hong silhsak in, khe tawh pai kim ding lai mawtaw hong tuangsak hete, tu laitak mawtaw nei tam mahmah maw. Kei a bang hoih lo pen hi lai ang, a hoih khat hong lei lai ding ken zong a sawm kai ve. Amen. Hong demna hi lo maw. Kei a tu laitak hoih lo pen hi lai. Ka lungdam lua. Pawlpi mite, mite in mawtaw hi ni te kei ka lung a dam hi. Kei a sa hoih zaw deih te heh suak le hazatna hi zong hoih lo e. Pasian zong deih lo maw. Tua zong i siansuah kul hi. Tua ahih ciangin tuni-in ah eite pen Kawlgam pan paiten bang gen hiam cih leh, na tawng sui leng na nak, na tawng sui in na nak nam leng ka tam nam lai ding hi hong kici lai hi. Sia Pau No hong pai bang hiam cih leh, Kawlhang le Han Bawmlang puasak leng na kilawm lai mahmah ding hong ci ve. A taktakin kilawm lai takpi ding hi hang e, ei ciangciang maw. Tua ahih ciangin tua Kawlhang a thei lo khangnoten thei nai, thei nawn lo maw. Amen. Lungdam huai ei. No tua thei lo na hih ciangin nu le pate ngekbawl mahmah ding. Amen. Halleluiah. Aina nu le pate ngekbawl mahmah ding. Na pate na nuten Kawlhang sawmsawm kuai tan a va na kipua sip bang, na nute sip khua bang hoihsak na te dep, zung nih dep ding ahi ve. Bang hang, tui tawi sing puai ven. No tua thei kha lo ahih ciang tua i ciah nakpi tak nu le pa zong pahtawi huai hi. Amen. Halleluiah. Ngaihsunsun vo. Khat, hun khatte zong dong vo. Pa aw, nu aw, no nidangin ah bangci nuntak, an bangci nek cih khawng no zong kan zel ding maw. Tua hileh ki-itna zong khang mahmah ahi ve. Nu le pa zong kizahtak mahmah ahi ve. Amen. Aina, na nu na pate a sip hoihsak deuh ci dah. Na kom dei ve. Singpual, tuitawi, an pua, nek khempeuh pua hi le. Tua motorcycle cih khawng khua a, Kawl, i khua lam a cycle am hang a, tua lai om lo. Tua ahih ciangin tuni-in ah i dinmun tawh kituak in ah, kei hih bang dinmun a tung lo ding khat Topa'n tungsak a, manna cih a ka theih ngei lo khat hong nuntasak a, a kuang zong sawp kul lo maw. Manna a kihuanna beel a mu om dia, om lo maw. Pasian bang pan khia ta? Van pan. Zingsang sim a om ci mawk e. Tua pen lungdam lo ahih ciangin Topa'n siansuah ahi ve. A siansuahna bang om hiam cih leh Kanaan gam tung lo. Tuni ei siansuah ding ci keng, ei pen tua bang dingte hi lo a, tu laitaka hong ompih a, 2020 ciang, 2022 sung ahi bangbang tawh hong gualzawhpih a, kum hong kaisak ding i Pasian tawh lungdam ko ding hi limlim hi. Amen. Halleluiah. Lungdam ko limlim ding. Ko photphot ding. Na ci a na zongin, bangzah tan na gim zongin, nang a dam hi tai ve cin. A mualsuak hi tai ve cin. 2022 khawng pen hamsiat le muh thadah ci a to ding hi lo a, Topa aw, na bawlsa ni le khate hong musak lai a, aksite hong musak lai a, nite khate hong zangsak lai ding Topa lungdam ing ci a, i nuntakna a beisa i tuat ciangin lungdam ko dingin, tunin tu laitak i nuntakna a nihna lungdam kona tawh Topa tungah masuan in ah lungdam ko ding hi a, i mawhna om lo siansuah dingin Topa delete sak ding hi a. Amen. Halleluiah. A thumna, a thumna gen to ning ei. Joshua in bang hangah hih gen hiam cih leh, Kanaan gam lut ding hi ta, a nawng ngei lo Jordan gun kantan ding hi ta hi ve. Tua lai-a om khempeuh pen Joshua le Kaleb sim lo, a dang khempeuh pen Egypt gam pan a paipih hi lo. San Tuipi zong kan kha lo. Manna bel ne kha, vun bel at ta. Ahi hang Pasian vangliatna taktak a beisate a mu kha lo teng ahih manin ah, note no mahmah tunin kisiansuah un. Na muh ngei loh, na nawk ngei loh, na pai ngei loh lampi zui ta ding na hih manun ah, tua munah Topa in thupha hong piak theih nadingin hong nawngkaisak thei, kei tawh Pasian tawh a kinaisak thei ngaihsutna khempeuh kisiansuah un ci ta hi ve. 2023 sung nawk ding hi ta hang ei. Amen. Tua lai-ah eite hong nawngkaisak, Pasian tawh i kigamla, hong kigamlasak thei ngaihsutna hoih lo khempeuh i siansuah nak leh 2023 pen patau lo a lut ding hi ta hang ei. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang den hong lai sa hi ve. Kei patau lo ci. Bang hang ni le khate bawl hunte kem Jesu a zo, leitung a zo Jesu nei hi ve hang ci. Tua in ah hong thang pia mahmah, tuni lasakte khempeuh hong thang kha a. Tunin 2023 pen lungkham lo takah a lut theih nadinga Topan hong hopih hi. Topan tha hong pia hi. Topan lampi honsak khin ta hi. Ei kisiansuah ding bek kisam ci Topan. Amen. Amah muanhuai hi. Aman nite kem hi, khate kem hi. Natna tungah amah gualzo hi, sihna tungah zong amah gualzo hi. Nuntakna Topan len hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin ah ei kisiansuah ding hiam? Bang thei lo hiam? I pumpi ah Topa, nang tawh ka kigamlat theihna ngaihsutna khempeuh tunin ka deih kei hi ci ngiat ding hiam? Nisimin Topa tawh hong gamlasak thei ngaihsutna khempeuh paihhuai hi. Nehemiah in ah Israelte Jerusalem a siansuah in ah, siampite, lasate, khuai-a sate, laphuakte khempeuh a lungnopsak bangin tunin Pasian adingin ah eite a lungnuamsak ding Topa dong deih hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tunin ah tua dingin kisiansuah ding kisam hi. Ken thei lo hing. Ahi hang i nuntakna ah piangthak i hi zongin ah i lungsim ah launa, 2022 sung tuahsia ka hi uh ciang ci-a launa khempeuh kisiansuah ding hiam? Na nawksate, i lungkhamsate Topa nawksak lo ding hi ci um lel in. Um lel in. Topan sa i a lungkhamna mah uh Israelte lungkham mahmahna San Tuipi nawkkiksak nawn lo hi. Tunin a beisa i haksatna hong nawkkiksak lo ding hi cih pen phawk ding Topan hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei mahmah Topa kiang ki-ap lel ding hiam? Na tuu ka hi. Na tuu huang sunga om, na tuu huang sunga om tuute ka hi ci ding hiam? Halleluiah. Topan a tuute it hi. Mang le zong zong hi. Ahi zong a zon theih nading ei ham kul hi ci. Amen. Tuu mang lo a, tuu mang a a ham kei le a tuu mawh a, a ham a a kizon kei le a tuucing mawh hi ci. Tunin eite Topa tuute hiam? 2023 pen gah nuam takin gal kahpih ding hi ci pen upna a nei hi ngei. No zong nei un. Piang lel ding hi. Ka midik in upna tawh nungta hi ci ve Lai Siangtho sungah. Amen. A midik i utna, Topa midik in upna tawh nungta ding. A thumthum a tautau dingah Topa hong deih hi lo a tate. Hong deih lo ka cih ciangah tua dingah hong bawl nuam hi lo. No zong en zong tun ta nei maw? I tate pen a cihna dia kuaman deih vet lo. A gilkial ding zong deih lo. Tu laitak bang gilkial ding deih lo tua kisa. An bang a piak dite na nek keng sat di ci a sat liang a ta an nek di deihsak a sat liang om hi ve aw. Nupi bon khat, amen, ahi na. Ciang tawh kithawi pah a me an piak bang hang, a ta an nek di deihsak lua. A gilkial di phal lo, amen. Tua zah sanga a zah tampi a Topan ei hong it zaw hi lai. Tua sanga ei Topan hong it zaw hi. Tunin na natna khempeuh Topa a ap in. 2023 ah Topan hong puaksak nawn lo dinga hong vengsak ding ken um ing. Halleluiah. I upna, thungetna i cih khawng maw, upna tawh a kidam hi. Upna tawh ci. Ui, up mual, i up mel kei le bel a lai a dam lo ding mai. Um tehtah ding mawk ai. I upna bei gei lo. A yang dam hak dam baih bel Pasian nasem maw. Dam pah thei, dam haksa thei. Ahi zong upte ta ding hi lo. I up lohte bang piang hiam cih leh kiphun. Pasian om taktak sam hi ve maw? Ngaihsun kei ta, i upna bei hi ve. Ai maw, khatveite i dahna, i lungkham, i gentheihte ciangin, Topa om taktak le hi bel dawn hun ta sam deuh a, ka nget zong sawt peuhmah vaw zong hi tan ve hi a, i haksatna zong kici thei. Tua pen i upna a bei hi ta. A kiam, a bei ci ken a kiam kiam hi ta. Tua hi ciangah tuni-in ah Joshua in ah Israel mite pen a siansuah pen koi lai a pai nading hiam cih leh, Mosi te siansuah pen manna nek nading, suangpi pan tuiphul nek nading. Ahi hangah Joshua siansuah in ah, Topa la siansuahsak in ah Kanaan lut nading hi ta ahi ve. Praise the Lord. Tunin taksa Kanaan 2023 Topan ei a ding hisak ta hen. Ei a ding hisak ta hen. Kei a ding zong hisak ta hen. Pasian deih lo khempeuh i siansuah ding hi ta hen. Halleluiah. Kei zong ka siansuah ding tampi tak om hi. Bang, Nehemiah in ah Israel kumpipa Artakisas a kici, tua pa i nasep hoih lo ahih cianga, Babylon gamah ka pai kala hih zah a i gamah panmun sawma khat le biakbukte sungah bang hanga panmun tabuh a kici, tabia a kici, thubia a kici pia mawk na hiam ci a tun ciang nakpi tak a siansuah le tua pana Nehemiah Topan zatna a zah nih a khangto ahi ve. Israel mite nuamsa pah ahi ve. Biakbuk pai zong lam nuamsa, piakkhiatna zong nuamsa. Tua ahih manin ah tun i sungah Pasian ahi lo Babylon kumpite geelna teng siansuah a, 2023 i galkai ding pen Topan hong deih ahih manin ah Israel mite bangin tunin ei zong galkai ding hi ta hi hang. Zing mah den mahmahte galkai ding ahih manin ah kisuan kisiansuah kim a, Topa aw, na deih loh vante. Amen. Halleluiah. Siateng pai hong siansuah sangin ah nangman siansuah lecin hoih zaw. Nangmah maw, mihing mi siansuah pen mi om sung bek kikhom a, Pasian zahtak a siansuah pen Pasian tawh eite om sung, Pasian om hi cih i theih sung pen a kizo ahi ve. Tua hi ciangah tunin mi siansuah kei hen la, nang le na kisiansuah ding Topan thupha hong pia ta hen. Kei le kei a kisiansuah ding Topan thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh nomau mahmah ci ve Lai Siangtho sungah, makaite hong pai hen la, siate hong pai hen la, siampite hong pai hen la, khuangkhaite hong pai hen la, kumpite hong pai hen la, lasa siamte hong pai hen la, tuate in siansuah hen ci lo hi. Nomau mahmah kisiansuah le uh cin, zinglam mahmah ciang Topa na lamdang na mu ding hi, hi ci hi. Halleluiah. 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 Tunin ei mahmah kisiansuah dinga kei nuntakna i pumpi Pasian tawh hong kigamlasak thei, huaihamna ahi zongin, duhhamna ahi zongin ah, aw, sum le pai uk luatna, deih luatnate ahi zongin ah, Pasian tawh i kigamlat theihna tam mahmah ahi ve. Tuate khempeuh kisiansuah leng Topan a manna khempeuh nei ahi ve. A taktakin sum le pai khong maw, biakpiakna sang a i thupisak zawh le tawmvei sung kinei thei, a yang zan kal mah a zong paikhia thei ahi ve. Sum i ci khong khangluite in vasa singtuang bang ci, leng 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 in ah khawl thei lo ci. Tua hi cianga Pasian mah thupisak ding hia, Pasian mah it ngeungeu ding hia, sawma khat zong mantak pia ding hia. Amen. Sawma khat mantak i piak le maw, ban taktak Pasian banah koih pan hiang hei. Leitung banah i koihte maw, paipai ding in a paipai ding. Zalai hoih taka i khep, a thak zalai li le nga nga in a, a thak siset bang zang nunung ding, zang lo kei ding cih khat i koih siset pen na kizang veve. A hun a tunte paikhia. Hong tun kik ciang a lui khan tung thei lai. A hiang Pasian banah sawma khat a hoih tak koih leng. Amen. Topan mi gutate na guk theih loh, nget in a nek theih loh, kuaman a suk theih lohna vanah, na vanah tungah banah na sum khol zaw un ci. Tua hi ciang mai kum pen nasia taka sawma khat a mantak pia dingin i siansuah ding hi. Amen. Halleluiah. Pawlpi i cih pen tua hi maw? Tua hi. Tua hi ciangah tunin kong gen nop in ah, Israel mite bek hi nawn lo in ah, Joshua in a gen pen zaw Israel mite tung hi a, tun ken kong gen pen i vek a tung hi ta hi. I zuih ding hi ta hi. Tua i zuih sawm nak le i zuih sawm lian a kipan in ah, Topa na sem a, tomorrow, zing ciang na lamdang mu ding hi hang. Zing ciang na lamdang mu ding hi hang. Zing ciang na lamdang mu ding hi hang. Topa nasem pen a ni a tun ni hi lo a, na khentan ni a a piang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topan mi cidamsak ta gen ve ua, en ve ua, bang hun a dam, lampi a pai laitak hi a, Topa tawh a kimuh laitak a dam hi ve e. Jesu a tun ma a a dam khin hi mawk ahi ve. Tua hi ciangin upna tawh tunin kisiansuan Topa adingin i nuntak sawm nak leh, Topan zing ciang na lamdang bawl ding a, i nuntakna Topan nuamtak in kalsuanpih ding hi ci upna tawh i la hi. Topa i genna khempeuh thupha hong pia ta hen. Lungdam.